izinto zinemiphefumulo phakathi. uThixo sibizela ukuhlangwa imiphefumulo. uThixo uthe kulonyaka kuzoqala ungcwatywa ngoJanuwari kuzoze kuyobetha uDisemba ngoba uSathana esilwa nento eyenziwa nguThixo kulonyaka. Uthe uThixo uzovusa abantu abazoshumayela ivangeli loqobo kulonyaka. uSathana uyabona akazuyenza into lonto leyo okokufacinge ukwenza ukuthi uzobulala abantu. Jonga ke ndithe ngenye imini ndilapha ke nditshayela imoto yami pha. uThixo wathetha nami wathi uyabona xelela isizwe sikaXhosa lo uthe ibandla elikwaXhosa. Xa sithetha ngebandla elikwaXhosa sithetha ngebandla elilapha kwelicala lamaXhosa lamagcaleka, cala lamanantsikani ngamantoni kwelicala bongohle, kwicala labathembu, kwicala lamampondomise, amampondo, amabomvana, bonke abantu abasebenzisa isiXhosa. Wathi xelela ibandla lakwaXhosa, ibandla likaThixo elikwaXhosa, utsho nothi imvaba wonke umuntu olibandla likaNkulunkulu. Wathi xelela iinkokheli zabo into ukuthi uXhosa uThixo umnikeze ukubamba isidima sikaThixo ngemfundiso nangobungcwele nangomlilo. Nibambi dabuza Thixo kanti iprovinces uzinikeze iassignments ezithini? Wathi njalo. Wathi uyabona masele ufike emntwini olive kwaXhosa ivangeli linendili yomlilo nokuphila ubungcwele. Wathi wanikotela enye iprovince uThixo wathi uyabona ibandla elikwaZulu ndilinikeze uHambani. Wathi ibandla elikwaZulu ndilinikeze i-evangelism. Wathi uyabona into efike kuZulu iyabhebhetheka. Uthi nditsho nomuntu ofundisayo wakwaZulu lonto yakhe vele igqame ihambe, kodwa apha kwaXhosa banikezwe umlilo nemfundiso nobungcwele, indili kaThixo. Wathi jonga ke ngoku kule nto yenzekayo kokufa kwebandla uvuse ibandla lakwaXhosa ukuthi livusele ibandla ngempilo engcwele, ngempilo yokuhlala ezweni, ngempilo yokuthandaza kuyofuna umlilo kaThixo libandla. Wathi ke nansi indawo apha abaninzi abazobhuda khona ngoku uSathane into ayiplanileyo kwibandla elisindisiweyo lakwaXhosa njengoba liphathiswe lento. Uplane uSathana ukulivulela izifihlo izingcwabo. Kuzoba ngaba yileni cawe kuthiwa kuyangcwaba kungcwaba lenkonzo. Wathi uThixo thetha kwabo bazalwane nakwinkokheli zabo sebalibeka ivangeli njengoba linjalo nakwenzo sifihlo. Okwesibili bangalibhudi ithuba lobiza i-altar call kwakulo platform ezobivulwe nguSathane. Bona sebaye benale ndlela yokulibeka linjani ivangeli. Okwesibili sebangalivali ithuba lokuba abantu bazinikele kuThixo. Kanti Nkosi ngiyabulela. Bendingayazi naleyo ukuthi iprovince neprovince uzinikeza igift ezithile. Nakuni ke bathandekayo kuzoba khona amathuba nankuthi apho kuzofuneka siye emzalwane nothile wethu, kodwa uthe uThixo icebo likaThixo libekho. Abantu bangafanele ukuthi
mababuyele kuThixo. Lo umyalezo ya kwibandla lonke lakwaXhosa. Lifuna abantu kabanendlebe zokuva. Ngoba abanye bazawubuza into yokuba lento ayina kwamanye amaphondo. Iyaya kodwa lo umyalezo oya kwibandla lakwaXhosa. Ayithethi into yokuba ngabantu abanye kwezinye indawo abashumayeli kodwa ngokwegifts athe uThixo banikeze zona. Lonto nami bengayazi ngizwe kuye. Lo umyalezo masiwuhambise. Sixelele ibandla lakwaXhosa. Malime liqine lithethe